Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita baru selesai instalasi ya, pemasangan lampu alis dan sen model JPA, senja merah, sen kuning ya. Ini baru beres instalasi ini. Nah ini sen model JPA sama lampu alisnya, senja merah, sen kuning ya. Nah ini ketika desainnya, coba yang satunya. Nah ini ketika hajar, ini ada dua mode hajarnya, kiri kanan sama yang bareng ya. Kanannya bagus ya. Nah ini yang barengnya. Jadi si hajarnya ada dua mode. Ini baru selesai instalasinya. Ini juga pasang sirine 4 wall 12 suara. Nah ini posisi penyimpanan toanya di sebelah sini ya, penyimpanan toanya. Ini juga klaksonnya pakai klakson Denso. Nah di sini dua-duanya. Dan ini posisi modulnya di sebelah sini ya, modul sirinenya. Mantap nih, aman ya. Ini baru beres selesai instalasi, tinggal perapian aja. Few moments later. Nah ini posisi puterannya di bawah stang sini ya. Sekarang kita coba nyalakan sirinenya, kita coba ya. Nah ini langsung suara panjang ya, ini bisa double tune juga. Nah jadi ketika dipencet suara panjang ini bisa double tune ya. Mantap nih. Nah sekarang kita ke belakang. Ini stop lampnya pakai stop lamp model Lamborghini, senja biru. Ketika direm dia merah. Nah ini sen, ini ketika dihajar ya, jadi running dua-duanya bareng ya. Ini bareng running ketika dihajar. Ini ketika direm nanti merah ya, merah. Nah ini si A yang punyanya. Terima kasih ya sudah mampir di toko kami ya. Ini juga masih instalasi, belum selesai ya. Silahkan yang mau mampir, yang mau merapat, kita buka sampai jam 9 malam. Terima kasih. Terima kasih bagi yang selalu menyaksikan video kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Terima kasih. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.